KNR-ip erinarsoqatigiivisa qupannavaat aallarniutigaat Santa Lucia ullumikkut aallakaatitsinissatsinni. Tassa aqagu ulloq 13. decembari Santa Luciap imaluunniit Lucia iluartup ullua. Taannalu pillugu ullumikkut sammisaqassaagut. Siullermik KNR-ip erinarsoqatigiivisa qupannavaat erinarsortui apersulaassagut, siullermik Manumina Jensen Poulsen, illit qanga taamatut erinarsoqataasalerpimmi taava? Qupannavaat aallarteqqaarmatali. Tassa 2009-miusimannguatsiarpoq. Ja. Qanoq, suatigut soqutigilaarakkit erinarsorneq? Qangalili nuannarilerakku. Taava qanoq erinarsortigisarpisi? Sapaatip akunnera marloriarlugu. Tassa ullut tamaasa sapaatip akunnera marloriarlusi qanoq sivisutigisumimmi taava? Halvanden time. Una Santa Lucia qanga sungiusarlugu aallartippisiuk? Sapaatip akunneri marluk pingasut. Taava maluginiarpara alanngaarsinnaallugu pissuseq. Siornatigut mikinerugallaaruk Santa Luciaqataasarnikuuit? Ja. Taava nalunngilluinnarpoq. Manumina, qujanaq. Taava sungiusaassuat Sofie, du er dirigent og, Ja. Men så vidt vi ved, at har der været en anden dirigent. Hvornår begyndte med dem? Ja, jeg begyndte med Qupannavaat i september, og vi har øvet lige siden. Og ja, jeg er rigtig glad for at være korleder og sangunderviser til Qupannavaat. Nogle fantastiske piger, synes jeg. Hvad er det for nogle krav, du stiller til pigerne? Hvad for nogle minimumskrav stiller du til? Jeg har en sangprøve, som de alle sammen skal igennem, hvor jeg lytter til deres klang og til deres stemme. At de kan lære noder hurtigt og kan lære en melodi hurtigt. Så, men jeg ved også, at fordi jeg selv er sangunderviser, jeg er sangcoach, så kan jeg altid lære dem, og alle kan lære at synge. Så jeg er også meget åben, og ved, jeg kan høre, når det er et lille frø, der kan vokse og blomstre. Okay. Så. Hvordan ser fremtiden ud for dem her? Jeg synes, de vokser og blomstrer hele tiden. Vi har kun været sammen i 3 måneder, og det er fantastisk, hvor de udvikler sig hele tiden. Så jeg er rigtig stolt og rigtig glad, og glæder mig til, at vi skal lave rigtig mange koncerter sammen, og pigerne synger fantastisk. Ja, vi hører dem igen her i slutningen af udsendelsen, og held og lykke fremover. Tusind tak. Ja. Tak. Tassa sungiusaassuat, imaluunniit sungiusaassuat Sofie Ek apersulaarpara aperalugu, qanoq niviarsissanut ukununnga qanoq piumasaqartarnersut. Tassa misileqqaartarpaagooq, misileqqaariarlugit taava nuutersornernut aamma misiliartarpai taavalu soorunami erinarsorsinnaanermut periarfissaqarput imaluunniit siunissaqarpasikkaata pisinnaagaat taava tigusarlugit. Aamma taanna paasivarput, qupannavaat, qupannavaajaqqat aamma KNR-imi, KNR-ip qupannavaajaqaatai aamma ingerlanneqartut tassalu taakkua qupannavaanut ikaarsaarnissamut sungiusartinneqartartut. Qupannavaat maannakkut assigiinngitsutigut tusarnaartitsinernit ingerlattaartarput ilaatigut Kommuneqarfik Sermersuup attartorsimavai aammalu ilaatigut aamma julekoncertimi, tassa juullimut tusarnaartitsinermi peqataapput nipilersortunik ingiorteqarlutik. Taannalu juullimut tusarnaartitsineq juullip ulluani, imaluunniit juullerujussuup ulluani decembarip ulluisa 25-ni ualikkut sisamanut KNR TV-kkut aallakaatinneqassaaq. Kingumut tusarfeeqqissagut aallakaatitarput naammassiartulernerani. Maannakkullu ulloq aallartiffigisarput imaluunniit aqagumut ulloq qupannavaat aallartiffigisaat Luciap iluartup ullua pillugu palasi Marianne Platou apersulaassavarput. Marianne, tamassa. Qujan. Marianne, una Lucia iluartoq ilai kristumiut iluanni immaqa attuumavallaarunanngikkaluarpoq, kisianni soorluuna ilaatigut attuumassuteqartinneqalaartartoq. Attuumassuteqarpa? Taamatut oqarsinnaanngilanga attuumassuteqartoq. Sorsuuteqarpoq immaqa arlaatigut kisianni ingerlanneq ajorparput kristumiussuseq tunngavigalugu tassami. Uagut perisarput tunngavigalugu nalliussineq ajorparput. Una qanga Lucia niviarsiannguaq nalliussineqartartoq sorsunnersuup kingorna aatsaat Danmarkimi imaat nalliussineqartalerami. Taava nunatsinni immaqa 60-ikkut missaanni imaat Santa Lucia ingerlanneqartalerpoq. Nunatsinnut aatsaat eqqunneqarluni. Imanna immikkut nalliussineqarneq ajorpoq ilagiinni. Tassa imaappoq naalagiuserineqarneq ajorpoq imatut immikkut. Suu, naalagiusigineqarneq ajorpoq immikkut. Kisianni nalunngilara malunnartinneqartartoq soorlu meeqqerivinni utoqqaat illuini Santa Luciarlutik. Soorlu aqagu aamma Hans Egede oqaluffiani Santa Luciartitsisoqassaaq unnukkut. Soorlu taamanna aaqqissuinikkut avataaninngaanniit malunnartinneqartarpoq. Kinamiuna taanna Lucia iluartoq? Tassa Lucia niviarsiannguuvoq Siciliaminngaanneersoq. Ukioq 300 missaani inunngortoq. Tassa Lucia oqaluttuassartaa eqqaassagaanni niviarsiannguuvoq Guutimut upperluartoq. Piitsunut napparsimasunullu ikiuukkusuttoq, aalajangersimallunilu uininngisaannassalluni ikiuinissani pingaartinnerullugu Guutimullu inuunini tunniullugu. Kisiannili imatut pisoqarpoq, nuliarsarfigineqaraluarami, uitaarusunnginnami, perusunnginnami, taava taassuma angutip kejserimut unnerluutigivaa. Taamani kejseri kristumiunut malersuileruttorfiata nalaani kejseri. Taava tassa kejseri pillaatigivaa atortittarfimmut inissikkusullugu taanna niviarsiannguaq Lucia. Kisiannili taakkunngarnerminni qamutit atugaat ussippaarsuarnik qimuttulli nikikkumajunnaarput. Taamaammat ikuallariaraluarpaa aamma kisianni innerup angusinnaanngilaa. Kisianni aamma uuliamik qalattumik kuigaluarmassuk aamma uunngilaq. Taamanna toqunni ajoqusernissaq pilaramikku toqoraasartup isaasigut pannamik isaat peerpaat taavalu kapillugu toqullugu. Taamaalimmat tassa iluartuutitanngorpoq, toqunniartaraluarlugu iluatsinngitsoortoq, taqattaartoq. Taavalu taanna ikiuiumanera Guutimut tunniulluinnaqqissaarluni ikiuiumanera tassa ingerlaannarpoq toqunissani tikillugu. Niaqqumigut qaammaqquteqartarnera isumaqarporooq ikiuiniarnermini qaammaqqut niaqquminiitippaat naneruut assani illuttut ikiuiniarnerminut atorsinnaaniassagamigit. Taava tassa tammarallarpoq taanna maat, Luciap nalliussisarneqartarnera ukiorparujorujussuarni. Taavalu tassa sorsunnerup kinguninngua Danmarkimut aamma eqqunneqaqqippoq. Taavalu kingusinnerusukkut 60-ikkut immaqa missaani nunatsinnut eqqunneqarluni. Taava ileqquliunnikuuvoq massakkut 13. december nalliussisarneqarnikuuvoq. Siullermik aallaqqaataani 21. decemberiusarsimagaluarpoq. Taarseruttorfiani, sila taarseruttorfiani soorlu qaammarsaasutut qiimmaallannartutullu tiguneqarluni. Arlaatigut juullimut attuumassuteqanngilluinnaraluarpoq, aa. Tassa oqaluttuassartaa malillugu juullimut attuumassuteqanngilaq. Una immaqa pissutaanerussaaq juullip qaammataani pisarmat immaqa tulluartillugu soorlu ukiut ingerlanerini juullimut attuumalaartilernikuugipput nalliussisarnera. Tassami aamma maluginiarnartarpoq qularnanngilaq immaqa Lucia iluartoq arnaammat, niviarsissat taakkuunerusarput taamatut nalliuttorsiornermi ingerlaaqatigiillutik naneruummik tigummiarlutik erinarsortartut. Angutitaqarneq ajorput, aa? Aallaqqaammut angutitaqartarsimagaluarput, nukappiaqqat imaluunniit angutit pingasut taakkua malitsigisarsimagaluarpai taavalu taassuma avataatigut niviarsissanik imaat amerlasuunik malitseqartarluni. Kisianni ukiut ingerlanerini taakku niviarsiaajunnerusalerput, Luciartut. Santa Luciartut. Aqagu oqaluffimmi tusarnaartitsissapput Santa Lucia ulluani. Soorunami takorloornarsinnaavoq immaqa ilagiit taamatut aaqqissuussinermi oqaluffik parnaartussaq ila inertigiasussaanaviarunannginnami tikilluaqqusimannguatsiarpasi taamaammat. Tassa ilaana tikilluaqquagut, tikilluaqqukutsoorpagut kikkulluunniit Santa Luciamut takusaarusukkunik takanna. Una aamma eqqaalaarusuppara. Una kristumiuunitsinnut attuumassuteqarpallaanngilaq kisianni katuullit pingaartittorujussuuaat aallaqqaammulli. Imaat. Oqaluttuarisaanera malillugu. Katuullini pingaartinneqaqaaq. Katuullit nalliuttorsiutigisarpaat. Suu. Ja. Naluara massakkut taamaattarnersoq suli kisianni immaqa pileqqaarnerani nalliuttorsiutaasarsimassaaq katuullini aamma. Taava qupannavaat erniinnaq tusassavagut, maanga sassariarpata, aqagu tusarnaartitsisugunik erinarsugassaasa ilaannik maanga sassarniaritsi. Tassa aqagu oqaluttuarisinnaavarput qupannavaat aqagu nalunaaqutaq, qanormaa? Arfineq-pingasut qeqqanut. Arfineq-pingasut qeqqaninngaanniit oqaluffimmi Annaasiitta oqaluffiani, imaluunniit sumimmaa? Hans Egede oqaluffiani. Hans Egede oqaluffiani, aap. Hans Egede oqaluffiani tusarnaartitsissapput KNR-ip erinarsoqatigiiffiit qupannavaat. Erinarsoqatigiinnermi assigiinngitsut erinnat juullerpalaartut tusarnaartitsissutigineqassapput. Kingumullu oqaatigissavarput, decembarip ulluisa 25-ni juullimi tusarnaartitsineq ualikkut sisamanut aallakaatitinneqartussamik aamma qupannavaat allallu aamma nipilersorlutillu, erinarsortartut, erinarsortartullu allat tusarnaartitsisut isiginnaarneqarsinnaassapput decembarip ulluisa 25-ni. Maannakkut qupannavaat erinarsussavaat Qaammarpoq nuna. Qupannavaat, qutsavigaagut, aammatullu aamma qutsavigalutigu upalasi Marianne Platou. Qupannavaat annertunerusumik tusagaqarfigerusukkukkit aqagu pingasunngornermi Luciap iluartup ulluani Hansip oqaluffiani unnukkut arfineq-pingasunngorninngaanniit tusarnaartigut tusarnaariarsinnaavutit. Ullumikkut aallakaatitsinerput naammassinialerparput, qujavugut isiginnaartoriatsigit, unnussiorluarisilu.